Mejuah-juah man bandu kerina senina Moria kami, i ja pe kena ringan. Meriah ukurta i bas berngi wari enda, banci denga kita ngikuti PA Morianta. Amin pe gundari paksana pandemi corona tetap denga melanda negaranta, langa kita banci pulung bagi semalna, enda la nguraki kebadian ras keriahen ukurta i bas berngi si sendah guna ngikuti PA Morianta. Man bandu senina kami si menjadi tuan rumah, enggo banci ibenakenndu. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 177 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tandai kami arah Tuhan kami Yesus Kristus, bujur Bapa kerna lias ras keleng atendu, tetap nemani kami seh i bas paksa enda. Ate kami Tuhan, kensik nari ngoge sebagian arah firmanNdu i bas PA Moria kami i bas wari enda. Mekuah atendu Bapa, KesahNdu si Badia si nemani kami, si ngajari kami, si ngkuasai pusuh peraten kami, maka banci iangkai kami kataNdu enda Bapa, maka banci e pe jadi gelemen man kami i bas ndalani wari-wari kegeluhen kami. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna serayanNdu pendeta kami, si ngelayasi PA kami enda pe kari, Kam ka si ngajari ia, Kam ka si mereken kesehatan man bana, maka banci pe ilayasina bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur dage Bapa, iendesken kami PA kami enda, pemenana seh pendungina. Reh kami man baNdu ras Tuhan kami. Amin. Ogenta i bas PA Morianta i bas wari si sendah, ibuat i bas Heber 12 ayat 15 seh 17. Bagenda katana, "Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nuhsahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli ntah la ngergai si meherga iakap Dibata, bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua, erkiteken sada mangkuk pangan. Ietehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia aminna pe ipindona alu iluh mambur, sebab la lit idatna dalan guna ngobah kai si enggo ibahanna." Jadi, kami ituriken kami sitik penggejapen kami, i ja temanta i bas wari enda, "Ergakenlah dirindu, tujun gelah Moria meteh maka meherga akap Dibata dirina, bage pe gelah Moria ngergaken dirina alu la nggit erlagu la mehuli." I bas bimbingenta enggo ijelasken uga antusen kerna ogenta ayat 15 seh 17. Kalak Kristen sanga si e mengalami perbeben si mesangat. Ia, adi tutus ia nembah man Yesus Kristus, ia isiksa, itangkap ras ibalbali. E maka i bas ayat si enda, i bas ayat 15, i antusenna e maka perpulungen kalak Kristen enggo ngaloken keselamaten i bas Dibata nari, dosa-dosana enggo ialemi, enggo jadi warga surga nina. I bas ayat 15b, antusenna kalak si nundalken Tuhan nembah man berhala-berhala, bage pe erlagu la mehuli, rusur iergakenna si la merga akap Tuhan. Bage pe i bas ayat 16 ras 17, icontohkenna uga kerna Esau menyepeleken si meherga, janah pe ngergaken si la meherga iakap Dibata. Jadi kami selaku tuan rumah i bas paksa enda, akap kami, kita pe rusur kal la siergaken dirinta alu erlagu la mehuli. Maka bage ning kami, adina si pergermetken kerna ogenta ndai ras antusenna ndai, kita mon-mon la terkuasai kita dirinta. Ntah lit temanta si ngganggui kita, mungkin banci iblis ka reh arah ia, kita pe la ka terkuasai kita dirinta. Nah, kurang kesabarenta. Bage pe i bas kegeluhenta, mon-mon si ayaki ka si la perlu. Bagi ndai i bas ayat 16 ras 17 nina uga Esau. Esau mengorbanken hak kesulungenna gara-gara semangkok kacang merah nina. Maka sieteh hak kesulungen enda ma hak ia jadi mimpin ibadah keluarga, bage pe kepemimpinan i bas ibadah, bage pe hak kerna harta warisen man bana erlipat. Janah sada nari ia banci memperoleh berkat si ibereken Abraham man kesusurenna. Adi siukuri bage banci ninta, uga kin Esau e ndari, makana iperlukenna ka si la perlu, iergakenna si la meherga ateta i bas ukurta. Tapi kita pe rusur bage alu ndalinken si la mehuli bagi ogenta ndai. E maka kuakap kita pe ipersingeti i bas wari si sendah, makana ula si ayaki si la mehuli, bagi katangku ndai, mon-mon kurang kesabarenta. Ntah berinteraksi kita, ntah i rumah ras perbulangen, ntah ras anak-anak, bage pe i bas pendahin i kantor, banci kita emosi. Lanai teridah i je kita si nembah man Kristus. Jadi akap kami, i jenda ipersingeti kita i bas wari si sendah, makana ulanai si pegelgel bagenda, makana senantiasa si ingetlah kita enda bahwa kita enda warga surga, kita enggo iselamatken. Jadi uga kin adi kalak si enggo iselamatken, harusna ia menggambarken uga Yesus Kristus. Tapi akap kami pe memang labo kal enda si mesukah ndalinkenca, enda kuakap Kesah Si Badia nge ngenca si ngasup ngajari kita, maka ngasup kita ndalinken si bagenda rupana. Gelahna ulanai siakap rusur bagi bas ogenta ndai, ergan siakap erta-erta doni enda asangken si perlu adapi bas wari si pagi. Adi bas bimbingenta enda pe katakenna uga si tanamen si pagit uratna nina, banci ka kita pe mahansa bene kiniteken kalak bage. Jadi mulai ku agak gundari nari ipersingeti kita, makana kita me enggo iselamatken, kita warga surga, kai si lit i bas doni enda, si lit i bas kita i bas paksa enda, enda kuakap si igunaken jadi sarana menunjang untuk kegeluhenta i bas wari-wari pagin i bas surga rumah Dibata Bapa. Enda me kami si beluh kami nurikenca, i bas kurang lebihna mindo maaf kami, Pendeta kari ngelayasisa. Bujur. Ya, bujur man bandu, senina Moria kami si jadi tuan rumah. Gundari sipuji ka Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 181, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Gundari seh ka man banta senina Moria, apai si ateta nuriken penggajapenta, enggo banci ipersilahken kami. Bujur, gundari kuturiken sitik penggejapenku i bas PA Moriata sendah, temanta i bas wari enda emkap ngergaken dirindu. Tujun, gelah Moria meteh maka meherga iakap Dibata dirina. Ngergaken dirina alu la nggit erlagu la mehuli. Nah, i jenda kuturiken sitik karna ngergakenlah dirindu nina i jenda, kita ngergaken dirita adi la sihargai lebe dirita, uga pe la banci kita ihargai temanta manusia. Kita lebe ngergai dirita. Bage ka pe sebalikna, ula ka kita merasa harus ka ihargai temanta, sementara kita la menghargai temanta, ia harus timbal balik. Bage bas ogenta ndai nina i bas perpulungen kalak Kristen paksa si e, sangana perpulungen lit sangana percuban si mesangat. Janah i ja la ia mis kote ukurna i arah cubaan si lit bas si nerpa ia tambah megegeh kinitekenna. Bage ka pe kita i jenda Moria, ula perban lit percubaan i bas geluhta, mis ka kinitekenta enda tambah merosot. Arah percubaan endalah kita maka, arah percubaan e maka kita kinitekenta e tambah peningkatan, bage si bas ogenta ndai nina akar pahit nina i je, uga carata ula kari arah kita maka lit i bas pusuhta ena akar pahit si enggo mesangat. Adi enggo akar pahit enda tambah dekahna ia dungna jadi macik. Ula ka kari mon-mon kita Moria enda, la sieteh megelut siban temanta arah pengerananta. Siakap payo denga pengerananta enda bage. Mon-mon kita, aku pe pribadi selaku Moria bas perpulungen, la aku gejap enggo sakit hati kuban teman. Jadi i jenda kita ula siban erlem-lem i bas pusuhta, karna kai pe si terjadi i bas geluhta. Arah enda tambah diherna kita man Dibata. Bagena sangana gundari si melanda negarata nina i bas lit COVID-19 enda ula ka arah enda surut kinitekenta. Gia pe kita la banci pulung i bas gereja, la banci kita ndarat, tapi sangana kita i rumah tambah eratlah hubungenta i bas keluargata lebe terutama. Adi bas aku pribadi, stay at home nina, lit nge bas aku positifna, tambah erat hubungan bas keluarga. Si biasana kita perbapan mulih erdahin, enggo latih akapna, lanai diatena anak, anakna pe bage, keluarga. Tapi gundari tambah melalana waktu bas rumah tangga, bage pe anak-anak sangana memang anak-anak memang lit negatifna, perban lanai ia sekolah, harus sekolah ia rumah. Tapi melala kal positifna. Jadi i jenda kita ula ka perban COVID-19 enda rusur kinitekenta, tambahlah kita ernalem man Dibata, ertoto kita man Dibata, gelahna arah kinitekenta ersada arihta, gelahna COVID-19 enda lampas ngadi. Jadi i jenda kuturiken penggejapenku, ula ka kari kita selaku Moria, mungkin adi bas Jambi enda, la lit kuakap kita i jenda bas ukurta lit akar pahit kita Moria Jambi enda. Adi lit kesalahan teman harus mis nge si maafken, la siban dekah. Bage nina kalak kuan-kuan ula seh erberngi nina bage. Jadi i jenda tambah kita erkemalangan, bage nina tuan rumah ndai, kita enggo simada kinirajan surga, e maka kita Moria, gelahna kita tambah kinitekenta, mari radu ras kita saling menghargai dirita, uga kita menghargana i lebe-lebe Dibata, bagelah kita menghargai dirita. Enda ngenca banci kuturiken kami penggejapen kami, kurang lebihna kami mindo maaf. Bujur. Bujur man bandu senina Moria kami si enggo nuriken penggejapenna, gundari sope si endesken man panditata guna ngelayasi PA-nta i bas berngi si sendah, radu ras kita rende lagu Kusiapkan Hatiku Tuhan. Tuk dengar firman-Mu. Ya, mejuah-juah man bandu kam kerina Moria si kelengi kami, Tuhan tetap si menyertai kita, ras malem atenta, walaupun kita stay at home, banci kita ngorati kata Tuhan, i bas wari enda, tampaknya bahasenta enda masalah si praktis, tetapi enda situhuna masalah sangat-sangat teologis. Sangat-sangat teologis kal i bas renungenta i bas wari sendah. Heber 12 ayat 15 seh 17, e si jadi renungenta, ergahkenlah dirindu. Enda si jadi tema man banta i bas wari enda. Ergahkenlah dirindu. Bagi enggo sieteh maka penulis Heber megati kal mengkutip hal-hal si berkaitan dengan Perjanjian Lama. I bas wari sendah pe muncul kang satu tokoh dalam Perjanjian Lama, e me si Esau, bage kin. Tapi enca isik-isiki kami, ternyata labo Esau ngenca si berkaitan dengan Perjanjian Lama i bas renungenta i bas wari enda. Tetapi i bas ayat 15 pe, enda ada nuansa berkaitan dengan Perjanjian Lama situhuna. Jadi lit dua hal si menjadi stressing, menjadi penekanen i bas PA-nta, i bas wari si sendah, kaitenna ras temanta, ergahkenlah dirindu. Enggo ndai ngerana ndai tuan rumah bage pe ndai si nuriken penggejapen, sangat-sangat mengena. Oke, jadi dua hal si isingetken man banta erpalasken teks renungenta, e me, i bas ayat 15 lit je ikatakenna bahwa, "Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata, jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna." Enda ertina, kenca igargari kami bahwa enda mengarah ku bas, enggo ndai isingetken tuan rumah, e me kerna keselamaten, kerna keselamaten. Jadi, isingetken, walaupun perpulungen alamat kitab Heber enda sedang memiliki masalah yang cukup berat berkaitan dengan kiniteken, tetapi harus diaminken bahwa perpulungen e, perpulungen si enggo ialemi Dibata. Kai ertina? Perpulungen si enggo ialemi Dibata, perpulungen si enggo ialemi dosana, enda ertina bahwa kita enggo iselamatken. Ana kita enggo iselamatken, enda ertina bahwa lanai lit sura-suranta ndarami juru selamat yang lain. Lanai lit sura-suranta lako banci ndarami penundalen si deban. E maka ndai lit kaitenna ras Perjanjian Lama ningku, si idah penulis Heber enda, bangsa Israel sudah memiliki predikat menjadi bangsa Tuhan, miliknya Allah, tetapi ia nggit denga erlua-lua secara kiniteken. Berarti la ergena dirina. Berarti dia masih mengharapkan penyelamat ntah sape penundalen si deban. E maka lit praktek penyembahen berhala-berhala. Enda ia. Jadi alu bage, la iergena dirina sebagai bangsa pilihen Dibata. Jadi, ana siterusken e, adina ipelihara prinsip la ngergai diri enda, ternyata banci merambat terus-menerus. Banci merambat terus-menerus. Enda ilustrasi si ibahan i bas penulis Heber i jenda, bagi sinuan-sinuan si pagit uratna. Nina, enda ilustrasina. Oke. Enda ia si pemena i bas renungenta, ergakenlah dirindu. Si peduaken, enda Esau. Esau tubuh sebagai anak sintua. Nah, bage, Esau tubuh sebagai anak sintua, tetapi realna, praktekna, erkite-kiteken semangkok kacang merah. Dia menjual hak kesulungannya. Yoh, enda la kal kap lit ergana enda. Berarti ketubuhen Esau menjadi anak yang paling tua diperhadapkan dengan semangkok kacang merah, e la merga kapna dirina. Jadi ketika Esau menjual hak kesulungenna, uga maka ndai persoalan teologis ningku, berarti Esau tidak mengakui hari lahirnya. Ise erbanca ia lahir? Dibata. Berarti dia tidak mengakui Allah sebagai sang penciptana. Ana bangsa Israel ndai ningku i bas ayat 15, dia tidak menghargai Allah yang memilih dirinya sebagai bangsa pilihan. Mas teologis kal e, bage kin ia. Nah, jadi enda ia, waduh, masa wari kelahiren isejajarken dengan semangkok kacang merah? Berarti lanai sikap. Jadi enda ikataken i bas wari si sendah si menjadi renungenta i bas wari enda. Dan akhirnya, kai si isura-suraken Esau sampai matinya, lanai datca erkiteken pasu-pasu e enggo ibereken Isak nandangi Jakup sebagai agina. Jadi, realna, apai kam anak sintua i rumah, kerina Moria, labo ka tergantiken kal wari lahirndu e. Labo ka secara kebetulan kal kam lahir sebagai anak sintua i tengah-tengah jabu. Ntah sa dilaki, ntah sa diberu, la terpikirken kita. Itu adalah haknya Allah. Jadi alu bage, ketika Esau tidak menghargai dirinya, berarti Esau sedang tidak menghargai Allah sebagai Sang Pencipta. Ketika bangsa Israel tidak mengakui Allah sebagai Juru Selamatnya, berarti ia, ketika bangsa Israel sedang menyembah berhala, erlua-lua i bas kiniteken, berarti dia sedang tidak menghargai Allah sebagai Juru Selamatna. Uga dagena enda aplikasina man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Jadi, ergakenlah dirindu ningen i jenda, gelahna banci sikap ras banci rikutken kai si sura-suraken Tuhan nandangi kita, adina bagi konteks nyembah berhala, lit denga nge Jambie ende gua nge. Lit denga nge Jambie ende nyembah berhala. Adina ndai enggo sikataken bahwa adina si sembah berhala berarti lanai siakui anugerah Tuhan sebagai Juru Selamat ndai me bage. Berarti kita sebagai umat Allah, adina si sembah berhala, berarti kita akan menuai kematian. Bah, tapi situhuna kita enggo iserapken guna keselamaten me bage. Nah, ena ia lebe. Jambie lit denga nge lang me. Oh. Jadi, berhala modern yang ada ya. Aku la kubahas solo sadela. Bagi berhala modern la kubahas. Jadi, enda ia. Si kuaplikasiken i bas ayat 15 enda, jaga maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, sinuan-sinuan si pagit uratna, kubaca piga-piga sumber, lit dua Alkitab, dua Alkitab si kubaca, sada Pustaka Si Badia, e maka nina, tafsiren di dalam Alkitab itu, nina bagenda, si ikatakenna i jenda, "Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna," nina. Enda ertina bersangkut paut dengan jiwa dan sikap yang, dalam tanda kutip, memiliki akar pahit. Memiliki akar pahit. Kai e? Lit nina i jenda dendam, lit nina i jenda kemarahan, lit nina i jenda la ngasup ngataken bujur, lit nina si murah merawa, enda si erbahanca ikataken bahwa akar pahit. Ras biak-biak enda, ana usur-usur idalankenndu Moria, banci tertular. Bage me ikataken i jenda. Jadi enda, ise si memelihara akar pahit dalam tanda kutip, contoh-contoh ndai i jenda, jungut-jungut, usur merawa, ada dendam, perang dingin, la bersyukur, enda sedang memelihara sampah di dalam hidupnya. E maka, ana keleng atendu dirindu, ergakenndu dirindu, harus bakarndu kerina e, buang itu ke tong sampah, dibakar jauh-jauh bage. Jelas perintah kata Dibata bas wari enda me. Bukti kita mengergaken dirinta, kita membuang semua hal-hal yang berkaitan dengan akar pahit. Contoh-contohna ndai i bas piga-piga Alkitab, dua Alkitab bahasa Indonesia, kuoge bage pe, sada Pustaka Si Badia, arahkenna ku bas sikap yang mencerminkan hal-hal yang tidak sesuai dengan anak-anak Tuhan. Sikap kepahitan nina, akar pahit nina ras, si pahit e la man simpan-simpanen. Bage kin harus dibuang ke tong sampah. I bas kitab Pengkhotbah, i bas kitab Amsal, adina si simpan-simpan hal-hal yang menyakitkan kita, enda menyiksa diri nina. Makana, apai sedang latih akapndu rukur, periksa ntah lit denga hal-hal si simpanndu, si la sikap. Enda ia si pemena i bas aplikasi, i bas renungenta, i bas wari si sendah enda. Si peduaken, ergakenlah dirindu, kita mengakui Dibata si Mada Kuasa si memelihara kehidupan kita. E maka, ketika kita berserah kepada Tuhan, kita tekan hal-hal yang mengkhawatirkan, hal-hal si erbanca kita mbiar, Si endesken e man Tuhan, e ertina keleng ateta dirinta, si ergai dirinta. Tapi nina, si pelihara ketakutan, i kitab Matius katakenna, labo ise pe banci nambahken umurna dengan kekuatirannya. Bage pe lit ikataken i bas Matius 6, ya. Matius 6 ikataken i bas ayat 26, "Ergan nge kam asangken perik-perik e." Mage ya, "Ergan nge kam asangken perik-perik enda," dalam konteks kebutuhan hidup. Ula kam mbiar kerna kebutuhan hidup. Perik-perik si la merdang pe ibere Dibata man. Jadi adina merga akapndu dirindu, serahkenndu dirindu man Tuhan, bene kekuatirenndu, ertetapna ukurndu man Tuhan, sebab ketetapen ukurta e mereken energi positif man banta. Tapi adina si pelihara ketakutan-ketakutan di dalam hidup kita, e ertina kita sedang menyiksa diri. Sedang tidak menghargai diri kita. Jadi, enda kuakap si banci iidah kami i bas renungenta, i bas wari si sendah enda, si peteluken, mari si cek i bas dirinta hal-hal si mehuli. Temukenlah hal-hal si mehuli i bas dirinta, bas diri Moria. Coba dage kena sisik-siki. Keleng denga nge atendu anak-anak ari? Keleng denga nge atendu perbulangen ari? Hebat kam e. Lang lit kang kak kalak enggo tadingkenna perbulangenna. Teh jena koh nina ka lit kang. Lanai tena keleng anak-anak pe lit kang. Berarti ana lit denga kekelengen, berarti itu masih sangat-sangat meherga kal kam. Ma bage, beluh denga kam rende. Pujindu Tuhan. Emang merge. Jadi, lihatlah hal-hal yang baik dalam dirindu. Walaupun situhuna, ya, lit nge hal-hal si la sikap, tapi jangan berorientasi kepada hal-hal yang tidak baik dalam diri kita, tapi berorientasilah kita mengembangkan hal-hal yang baik di dalam hidup kita. Ertina kita sedang menghargai diri kita. Secara teologis, ketika kita menghargai diri kita, berarti kita menghargai Sang Pencipta. Enda ia menghargai Dibata. Enda kuakap si banci ituriken kami telu hal si menjadi aplikasi mbelin i bas renungenta. Bujur. Bujur Pendeta, i bas penjelasenndu, sada lit penungkunen kami man Pendeta. Bagenda penungkunen Pendeta. Uga nge enda ban kami Pendeta, gelah ula sempat turah biak akar pahit enda bas pusuh kami Moria enda, sementara melala si la bagi ukur reh bas geluh enda. Bujur bas penungkunenndu turangku, kemungkinan besar enda melala terjadi i bas kehidupan kita, ras memang bage kin nge pe realna i bas kehidupan enda. Peluang untuk akar pahit itu sangat-sangat banyak. Mungkin saja e erkiteken gesekan-gesekan i bas tengah-tengah jabu, i bas pergaulan kita, banci saja erkiteken ketenaran orang, kesuksesan orang, e pe banci akar pahit man banta, ma bage? Jadi, uga carana segelahna Moria banci terhindar dari akar pahit? Situhuna jawaban singkatnya adalah, belajarlah mengkelola pikiran kita. Orang yang lain tentuna bebas melakukan sesuatu. Ras anggaplah bahwa orang yang lain labo memahami ukurta. Adina atendu orang yang lain memahami dirindu, banci kari terus-menerus kam tersinggung. Nah, tapi belajarlah mengkelola pikiranndu, ras anggaplah orang yang lain labo tehna ukurta. Oke, dikune enggo terjadi ketersinggungan, terjadi hal-hal si menjurus ku bas akar pahit, langsung simpulken i bas pikirenta bahwa misalna kam dicikuraki, mungkin kam dihina, mungkin kam disepelekan, mungkin kam direndahkan. Bas pikirenndu mis, selesaikan bas pikirenndu. Labo aku si isepelekenna, labo aku si ihinana e, tetapi gambaran Tuhan yang ada pada diriku. Bage saja bas pikirenta. Jadi e kuakap mungkin, ya, trik-trik dalam, ya, menghindari kita dalam akar pait. Jadi adina enggo kam akar pait, si erbahan akar paitndu ndai, lo kam diatena. E makana, ula kam nggit menjadi akar pait, bage ia. Jadi enda kuakap si banci tambahi kami. Bujur. Gundari seh paksana kita mpepulung persembahenta. Tupung si pepulung persembahenta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 16 ayat 1. Tuhan, mari ras-ras kerina kita ertoto i bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Ngataken bujur kal kami man baNdu i bas wari enda, Tuhan. Erkiteken perkuah ateNdu banci ras-ras kami ngorati kataNdu. Andiko meherga kal kami i lebe-lebe Tuhan, ras iajari Kam pe kami guna ngergaken diri kami. Uga kami harus mengakui keselamaten kami, ras mengakui keberadaan kami dengan berbagai-bagai keadaan. I je ternyata teridah kebayaken Tuhan ketika kami menghargai diri kami, ketika kami menghargai teman-teman kami manusia, tentuna i je ka pe kami ngergaken Kam, Dibata si jadi si nepa kami. Bujur dage, o Tuhan Dibata, secara khusus kal ajari Kam Moria-moria GBKP lako banci ngaloken keadaan si lit i bas kegeluhen masing-masing, sebab arah keadaan e pe teridah kuasa Tuhan si mbelin. Bapa kami si ni Surga, meriah ukur kami Moria Sektor Kolose menjadi tuan rumah i bas kami ngelakoken PA enda pe, i bas ersadana arihna i bas mengkelola PA enda pe, kataken kami bujur man Tuhan, ras jenda nari ku lebe pe, tetap ipasu-pasu Kam, segelahna Moria Kolose makin banci menjadi saksi si nggeluh i tengah-tengah gerejaNdu. Moria-moria GBKP i bas i japa pe ringan, iendesken kami man Tuhan. Pakeken Kam ia, sampati Kam ia, ngergaken dirina sendiri. Ternyata lit kal, mbue kal si mehuli, si banci iandalken i bas kerina anak-anakNdu Moria enda, selaku nande i tengah-tengah jabu, iperlengkapi Kam ia, segelahna tuhu-tuhu banci menularken hal-hal si positif i tengah-tengah kegeluhen enda. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami keadaan bangsa ras negara kami, bahkan doni enda, dalam masa-masa pandemi virus corona enda pe, iendesken kami man Tuhan, segelahna banci kami rukur alu positif, ras ngejapken kuasa Tuhan, alu bage tentuna ajar-ajariNdu kami, segelahna tetap mengandalken Tuhan i bas keadaan kami si genduari. Secara khusus kal, nandangi perpulungenNdu, anakNdu si kelengi Kam, si i bas paksa enda sangana iisolasi erkiteken enggo positif kena virus corona. Tuhan, itotoken kami kekelengen kami enda, segelahna banci menghadirken Tuhan i bas pusuhna, aminna i bas ruang isolasi, igejapkenna jamahen Tuhan, ras tedeh ate kami, bereken Kam semangat nandangi ia, seh banci madan pe. Radu ras keluarga pe, tentuna memiliki pergumulan tersendiri, enda pe endesken kami man baNdu, segelahna Kam Dibata si jadi penampatna man baNdu ia erpengendes, seh tuhu-tuhu ia i bas isolasi mandiri pe tetap banci inikmatina banci ilaluina ras ajarindu pe masyarakat kerinana, guna banci sisampat-sampaten, tidak saling menyalahken, tapi banci ras-ras ia kerina bekerja sama dalam rangka isolasi kekelengen kami enda. Bagem pengarapen kami, o Tuhan Dibata, itotoken kami pe kegiatan-kegiatan gerejandu, Tuhan si nemani, Tuhan si masu-masusa, segelahna arah kegiatan-kegiatan gerejandu enda pe banci kerina kami jumpa ras Kam. I bas PA kami wari enda, enggo endesken kami persembahen pengataken bujur kami. Aloken Kam persembahen kami, ajarindu kami i bas makekensa, seh jadi kebayaken i bas pelayanen rumah Tuhan pe. Bujur Tuhan, tambahi gegeh ngasupen man kami, aminna dalam masa-masa COVID-19 enda pe la kami kekurangen. Erkite-kiteken ibereken Kam kepentaren man kami guna memanage keuangen i tengah-tengah jabu, seh maka igejapken kami tetap berkat-berkat Tuhan si ialoken kami setiap saat. Enda me dagena pengarapen kami, o Tuhan Dibata, lemi kami Bapa i bas dosa kami, gelah metunggung kami gelari anak-anakNdu pe. Dengkehken pertoton kami enda, Tuhan, reh kami i bas gelar Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Ya, bujur man banta kerina, PA-nta enggo dung, bujur man bandu pendeta kami, man bandu senina Moria i rumah, tetap jaga jarak, jaga kesehatan, jangan lupa memakai masker adi beraktivitas, dan salam sehat.